Salut, c'est Rebecca. Zany sy raha nampalahelo zany any. Tegna tsy nampoiziko. Za tegna malahelo, vraiment. Le olombelogno zegny, olombelogno tegna tsisy fô e amin'ny fiainana ty. Tsy nampoiziko. Za raha nahazo za raha zegny tantarako aminandre. Antony mahatonga za mitantara raha zegny mba tsy impodianana amin'olo hafa na hoe mba beky zegny tsy hagnanaovan'olo hafa raha zegny amin'olo. Za nandeha niboaka niany, sendra za nijanona tamin'ny areny bus, rikitry zahery. De tragno zay lavitra. De za zegny nitsangana tamin'ny areny bus teo. Ainandre zegny atsika viavy ty ndraindraiky takatra raha tsy ampoizina fotoagna tsy ampoizigny. De sendra za takatra ny tsy nampoizina fotoagna tsy ampoizigny, de tsy maintsy tanina rikitry za teo fo nandianako. Nisy épicerie teo, de tanina rikitry za nandianako. De direct nividiko zegny le raha tokony vidigna. De za nikonkono tamin'ny tragnon'ny olo aby zay. Zare efa matetiky vidianako raha, normalement za tadidin-jare. Sendra antegna mba nandodona hoe mila vonjay fa takatra ny raha tsy nampoizina amin'ny maha-olombelogno ty, mba vonjainandre za, juste ametaka an'ity fotsiny. Saky ny madame ty nivolagna hoe azafady izy fa tsy possible. Ah, drako volagna. Za ndraiky raha mazamy ty tsy hamonjy za anao mba viavy karaha za. Tegna tsy nagneky drako ty nivolagna hoe bediny vadiko, zalahy volaniko. Tsika ty donc le maha-olombelogno efa tsisy ake. Antegna karaha moa tsy soran'olo mpangalatra, tsy soran'olo andeha agnino. Franchement zegny nampalahelo za raha karaha zegny. Donc raha tiako volagniny hoe amin'ny maha-olombelogno anao mety niany za takatra niany, fa amaray mety ho anao koa takatra ny raha karaha zegny. Donc tsara anao koa mba mandiniky hoe amin'ny maha-olombelogno anao mba mamonjy olo. Fa tegna nalahelo za e, tegna tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko hoe misy olo zegny capable amin'ny fiainana ty, na olo efa setry baka akagny mba vonjenandre koa ne. Tegna tsisy fô feky izy volagna aminao non tsy possible. Zalahy mba azo magnano raha karaha zegny amin'olo fa niany mety zany takatra, amaray mety torinao koa. Donc raha tiako volagnina am'zegny, mba mifampitsinjova fô tsika ty fa tany ty boribory e, malama maigny izy ty. Niany za mety voa, amaray anao mety voa, ke mba mahaiza mitepô olo fa tsy hainao raha maraigny e, zegny jito zegny koragno. Bye bye, tena tsy poany manan-tsaigny. Ambava homagna, ampo. Bon, alors, notre soirée pyjama. Notre soirée pyjama. Yeah. On va ouvrir cette bouteille de Ruinart. Ruinart. Bon, ça va dans quel sens? Dans ce sens-là. Yes. Avec vous. Ah là là. On est juste bien avec lui en fait. Grave de ouf. Hello. Hello à toutes les fans de Rebecca. Voilà, on fait une soirée pyjama. Alors, le principe de soirée pyjama, c'est de dire action et vérité. C'est le jeu qui est très en vogue quand on fait une soirée pyjama. Parle mal des mecs et aussi juste dire des choses bien pour nous les femmes. C'est un moment de détente et de bien, de ouf. Du coup, allez, je vais. Allez, on... J'aime bien quand tu fais.
Vos verres, les filles. Bah, il est là, ma chère. Ma chère. En plus, on a pris un rosé. Yes. Merci, Rebecca. Merci pour le star. Merci à vous. Toi, t'es notre pote, hein. C'est notre pote à nous, ça. Bon, ben voilà. Tu vas pas arrêter. Bon. Toi, tu dis Prost en allemand. Nous, on dit, Chin. Santé, bonheur. Voilà. Santé, bonheur. On se regarde dans les yeux. Le sexe à toute heure, les filles. Parce que moi, j'aime bien.